lasen teil natukene alustuseks lihtsalt olla. Tere õhtust, mina olen Karl. Ma teen maailmas igasuguseid asju. Tundub, et viimased ajad mõtlen üha rohkem muusikast. Ja ma arvan, et aastal 1998, kui ma esimest korda mingi riistapuu salvestusnuppu vajutasin, siis ma ilmselt ei oleks osanud veel ennustada, et ma kunagi satun ka tegelema natukene ka videomängu maailmas, aga täna tundub see nagu päris tark mõte. Vaatasin hiljuti, et eelmisel aastal oli videomängude turg kuskil $185 miljardit USA, mis on 2–3 korda rohkem kui filmimaailm ja muusikamaailm kokku oma käibelt. Nii et ma arvan, et te kõik olete enam-vähem nagu õigel ja päris nutikal teel täna. Aga ma räägin teile täna siis tsipakene sellest, millest järgnevatel tundidel, ma arvan, et te mõõdate siin aega tundises, et millest järgnevatel tundidel mõelda, kui te oma asju looma hakkate. Ja seda just nimelt siis sellise psühholoogilise poole pealt natukene, et ma kindlasti ei jaga teile mingit lugematut hulka nippe ja mingeid fakte, vaid pigem sellist mõttemalli. Ja kui me räägime mängudest ja muusikast, siis see, mis edasi tuleb, ei kehti ainult neile, kes siin täna ja homme hakkavad siis muusikaga tegelema, vaid ilmselt tervele tiimile. Sest mulle endale tundub, et kaasajal videomängud kui meedium on ilmselt kõige täiuslikum kunstivorm. Võib-olla raamat ainult saab tast jagu, kui sul on hea kujutlusvõime. Aga muusikamängus ilmselgelt mõjutab ju seda, kuidas mängija ennast selles keskkonnas tunneb, kuidas ta aru saab sellest, mida ta teeb, kus ta on ja mida ta tegema peaks. Ja kui me vaatame neid slaide ka, mida ma siin kuidagi niimoodi puusalt kodus tulistasin, siis oluline on ilmselt see, et te suudaksite tiimina koos välja mõelda sellise tervikliku kogemuse, ehk siis muusikud, mõelge sellele, kuidas teie looming selles mängus toetab mängija emotsioone, kuidas ta haakub selle atmosfääriga, mida te üritate luua, milline on see tähendusväli ja loomulikult, mida te tahate, et see muusika paneks mängijat tegema. Ma olen siin viimastel aastatel hoidnud silma peal ka igasugustel erinevatel teadusuuringutel, mis selles vallas läbi on viidud. Ja mulle tundub, et äkki viimase 40 aastaga on järjest rohkem hakatud tähelepanu pöörama sellele, mis siis võiks hakata mängija peas toimuma, kui mingit sorti muusika mängib. Ja kuidas see aitab mängijat nii-öelda juhtida äkki. Mul on mõned sellised ütleme, audiovisuaalsed näited ka, kui siin enne käis läbi mõte, et võite kasutada tehisaru, siis laisa inimesena ma visuaalide loomisel kasutasin ka mingit taibukat sõpra, lootes siis luua mingi sellise loogilise võib-olla pidepunkti sellele,
kuhu ma oma sellised väiksed helijupid juurde seon. Ja siin päris alustuseks sorry, enne kui ma selle käima panen, ma tahtsin küsida ühte asja, tuli meelde. Kui sina ja su sõber mängite ühte seda sama mängu, aga sina mängid seda mängu näiteks oma isikliku playlisti saatel ja sinu sõber mängides kuulab selle mängu originaalheli, siis minu küsimus teile on, kas te mängite seda sama mängu? Miks mitte? Ma olen sinuga täiesti nõus, jaa. Aitäh. Ja see mu point oligi, et me loome siin sellist täiuslikku tervikut. Ja kui ma oma õpilastega olen tihti vestelnud sellel teemal, siis mul on jäänud mulje, et sõltub tihti ka mängutüübist, mida me mängime, et kas me valime sinna oma lemmik Spottari playlisti või siis keskendume sellele, mida mäng meile pakub. See on loomulikult maitse küsimus ka, sinna me jõuame lõpuks täna välja. Aga siin kõigepealt on üks väikene tegelane, kes lihtsalt ilma igasuguse helita uitab kuskil ringi. Ja ma tahaks väita, et see visuaal toetab küll sellist positiivset emotsiooni, et seal on kõik tore ja päike ilmselt ka paistab kuskil ja mingi neetud seen siin hõljub ringi. Õige audioga. Eks ole, see kõik nagu kinnitab meile seda fakti, et kõik on okei, isegi kui, ma ei tea, mingi kahtlane seen kuskil on või tema sugulane. Või siis, midagi sellist süngemat, oli küll juttu sellest, et oleme sõbralikud, aga mul kuidagi õnnestus mingi mõõgaga vehkijad ja hotdogidega tulistajad täna siia nagu esile manada. Aga see selleks, jällegi, ehk siis ma ise tahaks loota, et see näide on jälle midagi sellist, mis toetab seda üldist mängu atmosfääri ja ei tekita liigset dissonantsi või sellist ebakõla selle vahel, mida me näeme ja mida me kuuleme, vastupidiselt nagu siin. Et siin antud juhul siis võime öelda, et eriti ei meigi miski sensi, teatud sellise kognitiivse dissonantsiga on tegu, ehk me näeme üht, aga tunneme teist. Teisalt näiteks sellisel kujul, nagu siit tuleb, tundub jälle kõik loogiline.
ja sellised kaks küllaltki eriilmelist asja back to back toovad meid ka selle teema juurde, et on päris oluline vahe selles, mis toimub mängija peas, kui meil on mängus kasutusel erineva tempoga muusika. Ja neid selliseid emotsionaalseid efekte kirjeldavad päris mitmed uuringud. Näiteks on tuvastatud, et mida kiirem või intensiivsem muusika mängus on, seda vist uurisid ühed Jyvaskyla ülikooli teadurid hiljuti, kasvab immersion või selline haaratus mängust. Aga on tähele pandud, et kahaneb oluliselt sooritusvõime. No rallimängude näitel ringiajad muutusid eriti tempoka muusika puhul oluliselt kiiremaks, samas sõiduvigade hulk kasvas märgatavalt. Samal ajal kui sellise maheda ambient muusika saatel sõitsid kõik nagu illikukud, aga ringiajad olid maru aeglased. Et see on võib-olla midagi, mida tasub meeles pidada. Siin on üks selline dissonantsi näide veel, et esiteks midagi, mis tundub loogiline, see on lihtsalt niisugune still image, vaatame seda. Võite mõelda, et mis tegevus või mis stseeniga tegu on. Tahab keegi pakkuda, mis juhtuma hakkab. No ilmselt saab see draakon või lohe mõõgaga lapiti vastu pead kohe. Või siis järgmine stseen, kus on need samad tegelased. Eks ole. Kõik on väga nunnu ja ilus siin maailmas. Ja mõõk oli pigem siukene aksessuaar. Aga jah, nagu ma enne mainisin, siis tundub, et kui te tahate sellist haaratust mängust suurendada mängijas, siis võtke asja rahulikult, muusikud. Ja projektijuhid, ärge nõudke mingit imeasja oma heliloojatelt või helidisaineritelt. Et pigem mida rahulikumalt te võtate, seda vähem te võtate ära mängija tähelepanu mängu sisult ja suunate tema tähelepanu muusikale. See tundub muusikuna nagu selline paradoksaalne olukord, et mis mõttes ma olen ise ka selles seisus olnud, kus tahaks nagu täiega kütta, aga millegipärast ei lubata. Ehk siis mõelge sellele. Ja nagu ma rääkisin siin juba põgusalt vastupidiselt, kiiremad tempod, suurem energia küll võivad seda haaratust suurendada, aga ei pruugi üldse nagu tagada head tulemust mängus. Muideks, kui ma arvan, et see on võib-olla täitsa teie sellises kiires piloteerimisfaasis tähelepanuväärne teadmine, siis on avastatud ka seda, et malbe muusika või selline rahulik muusika suurendab sellist meisterlikkuse tunnet. Et seda on soovitatud teadlaste poolt kasutada näiteks tutorialites, et mängijal tekiks juba alguses tunne, et ta saab asjadega hakkama. Ja samas see samune eelmisel aastal läbi viidud Jyvaskyla ülikooli uuring tuvastas sellise veidra asja, mida nad üldse ei otsinud ja ei taibanud ka mõelda sellele, et kui mängust välja võtta selline muusikaline komponent, siis kui mängijal on võimalik teha otsuseid kas sellise riskantsema või siis turvalisema valiku osas, siis nad ilma muusikata versioonis kippusid minema sellist riskantsemat teed pidi.
nad ise kahtlustavad, et põhjus võib olla see, et mängija otsib seda haaratust siis läbi selle suurema riski, suurema väljakutse, et see on võib-olla asi, mida täitsa proovida oma testimisfaasis, et mis tunne on. Ja noh, siin kambakesti on teadlased mõelnud, et mis on need uurimisväljad siis veel või asjad, mida katsetada mängumaailmas rohkem. Mind ennast muusikuna huvitabki kõige rohkem mitte ainult mängudes, vaid muusikas üldiselt dissonants. Mulle meeldib, kui mul on tunne, et kõhus hakkab keerama ja ninast verd jooksma, kui ma muusikat kuulan. Aga just see ka tunnetuslik pool, et mis toimub meie peas siis, kui asjad nagu pealt näha ei klapi. Et võib-olla keegi julgeb proovida. Ja tulevikus, kui paljud teist ilmselt selles valdkonnas juba töötavad, siis ma arvan, et siin kogu see biofeedbacki teema on päris põnev asi, et seda täna valdavalt kasutatakse just nimelt nende uuringute läbiviimisel, aga ma tahaks ise kunagi proovida mängu, mis täpselt kujundab muusikat ja kõik muud selle järgi, kuidas mina ennast parasjagu tunnen. Kui elevil ma olen, kui palju ma higistan näiteks lõpubossiga võideldes või mida iganes. Et sellised mõtted tekkisid mul endal siin kogu seda pulli lugedes ja ka nii-öelda ette valmistades. Tõmban otsa kokku selle mõttega, et äkki on minutikene või 2, kui keegi tahab minu käest midagi küsida, vastasel juhul ma lähen ja joon vett seal nurgas. Ja ma saan aru, mida sa mõtled. Ühest küljest jah. Teisalt ilmselt te kõik olete midagi mänginud, mina kaasa arvatud, kuigi ma olen juba peaaegu et pensionär. Siis siiski aeg-ajalt on muusika see, mis täiesti loob selle situatsiooni või maailma, kus sa oled. Vahel on vaja seda tunnet, enne kui midagi juhtub, on vaja seda tunnet, et nüüd kohe midagi juhtub. Ja kõige efektiivsem vahend selle tunde edasi andmiseks minu meelest on muusika. Äkki põhimõtteliselt, et kasutada muusikat siis, kui seda mingit eriefekti välja tuua, aga muidu jätta pigem nagu nii nähtamatuks kui võimalik? Pigem teadus toetab seda, et mida vähem me tähelepanu pöörame sellele muusikale, seda rohkem haarab meid kõik muu. Et kui te otsustate, et see, mis mängus tegelikult toimub, on tähtsam kui see muusika, siis võtke rahulikult. Ja. Okay, aitäh! Palun. Kui rohkem küsimusi ei ole, siis ma lähen siit ära. Enne tehke palun suur aplaus. Nii, aitäh!